ja alles siis, kui me oleme vajalikud ettevaatusabinõud juba ise tarvitusele võtnud, siis me võime mõelda sellele, et kodu kindlustama hakata, sest kui me ise end ei kindlusta tule ja muude õnnetuste vastu, no siis läheb kindlustusega ka keeruliseks. No ilmselt väga paljud inimesed arvavad, et nemad on ettevaatlikud ja milleks neil ikka vaja veel kodu ära kindlustada. Miks siis ikkagi? Kodukindlustamine on hea võimalus tagada oma finantsvõimekus ka pärast ootamatut ettenägematut sündmust, mis võib aset leida siis inimese koduga. Aga samuti on veel siin mängus nii-öelda täiendav faktor, milleks on siis naabrid ja kolmandad isikud, kes siis oma tegevusega võivad siis põhjustada teile kahju. Kas on mingisugused rusikareeglid, mida kindlustust sõlmima hakates tuleks silmas pidada? Esimesed reeglid, mis nii-öelda vähe tulevad ja mis oleks nagu heaks soovituseks võib-olla kindlustamisel, oleks see, et esiteks kindlasti mitte osta hinda. Et tihti peale on lihtne minna vaadata, et see on kõige odavam poliis, ma võtan selle, et küll sellest piisab. Aga kahjujuhtum järgselt selgub ikka, et ega ei piisa küll. On seal mõned katted puudu või on seal kodu ja vara nii-öelda väiksemas mahus kindlustatud, kui seda tegelikult oli. Teiseks puhuks siis soovitaks kindlasti vaadata üle kindlustussummad, et oleks need korrektsed, vastaksid siis koduse varaväärtusele, mida siis kindlustatakse, plus siis hoone või korteri taastamisväärtus, et see vastaks tegelikusele. Kolmandaks soovitaks siis kindlasti vaadata üle katted, millised kindlustuskatted on. Pakutakse kindlustust nii-öelda nimetatud riskide puhul, kus siis saad valida tuld, vett, murdvargust. Aga kindlustamisel minu kindel soovitus oleks see, et kindlustada ära nii-öelda kogu riski kindlustuspõhimõttel, kus siis on kaetud kõik võimalikud ootamatud ja ettenägematud sündmused, mis teie varaga toimuda võib. Kas kindlustuse makset on võimalik ise ka kuidagi väiksemaks mängida? Kindlustusmakse vähendamiseks on üks võimalus, kui suurendada kindlustuslepingu oma vastutust. Ja kui inimene on teinud kõik vajaliku, rakendanud kõik võimalikud ohutusmeetmed võimaliku kahju ära hoidmiseks, siis oleks üks soovitus tõesti kindlustuslepingus suurendada oma vastutust, mis siis mõjub nii-öelda positiivselt kindlustusmaksele, vähendades seda siis vastavas proportsioonis.